Phung kaham jotono no haino hai lamsai sugo tei kaisa kwtal vlog o. Norok bahai tongbai kha khai jotono kaham tongbai nai nai phung ayo thwi bwsai makha rok sui sakla bwsano twi tongkha ya tokhor. Tabuk khe ama thangkha sakla bwsano tutu khanani. Mai songwi kalangkha, dal songwi kalangkha. Khe oro alu bai go gangla kuchu kuchu khe helobwi kalangkha baja khainani bagwi. Ang sakha ta nwng saklano charidi, ang mono baja khaiya kha 150 nai nakha, jebo ani favorite 150 bo asta asta baja khaina ani bagwi simi. Tabuk mo baja khaina bagwi ang gati nogo phaikha. Ar Mister Singh hinkhe chwng thwi bwsano sakano gari twi okhorwi thangkha, babu bai dakhe sokhe to bazaro thangjak. Sakla bwsa bai ang tini bwsalaimani lersuka. Sara apra tamo ang sijak aboni swkang waisa sijamani se sakla bwsa sijak hai khe bono twi teisa rok kok teisa mutwi thang. 150 baja khai tikhlaikha, tabuk khe ang alu baja khai tongo. Mono susai takari naina abono khe mo baja khai bai khe paikha ani. Mister Singh khe phaisi mai sai lama ka thajak bono good morning hinwi video start khaiya da abo sai paidro Mister Singh bo phai sok paikha. Bo khe dalmui bai simi mai chai thangkha moso warwi. Tabuk mo pai bai khe paikha tama ayang saklano dud khani bai twi achukjak ani thutai tisajaknai tongkho nok phana tongo risum bo suna nangnai risum bo sujak aro salo kono hani satung kisa phano kwrwi tini bo sal meglano haile toro tongthogo twiya aswk. O bon manush. O bon manush. No, no, no. No, ma. Kuchuk, kuchuk, kuchuk. Ani baba bon manush. Ani baba. Oh, ma, na, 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 na. No, no, no. No, no, no. Rokodi, baba, rokodi, oro. Oro, guys. Jotono mai se bwsakha, tabuk ang simi si mai chanani. Ama chakha swkang, abono ulo khe babu sai bwsakha, tabuk babu ayang. Tengki phai thangkha yak sunani. Khe ama phatwi sai sak sakla bwsa nakha, khe tho ang mai se. Naga nakha khe tini sukurbar bwla, ama bondo no thangna, ayang bondo no to phaikha. Oh, nahani babu mai khlai twijak. Abo tabuk babu yang thang se ma, yang thangkha. Tamo khwnai namwi tongkha. Nahani. Sakla bwsa bini nanani khwnai namwi tongkha. Mai khurui nakha. Nara mistai, potora twi lailiya. Ode gangla bai alu baja khai manthini. Waisen. Gura gura wngwi thangkha. Alu baja 150 baja. Dal tini chini muya sunu to mo to kil chaya. Mo bai mo simi. Mister Singh khe mo bai simi mai chai thangsu moso wari. Ketho abu mai chai nagan. Horo to chaya no. Phung ai bai dibor simi. Chao ta. Bondona thangwi tongo ama khe, babu ukuluk ukuluk ba bazar thangan na. Da Krishna o phaikha, Da Krishna khe twibo thangnai. Mister Singh bono rohorkha, tip tong ba nwng thang sidi. Baba, o gwnala Hare Krishna jedu, o Hare Krishna jedu. Ani sakla ke olo, dadu busi rang rwkha, 20 taka. 20 taka rang rwkha nana, ama bondona thangwi amano rang rwmani, bobo rang sano. Bo rang gorimani bai khe buji na, rang gorimani khe, hinwi siro. Maru, na, no, no. O ma go. Sakla bwsa tamo kaisa lengu kanjak, lengu, lengu. Lengu kanwi tongo no. Twirok tukya kwnwi ready wngwi nakha kisa bank o thangjana. Bank bai update khainai. Enga ama bondona thangya da, bondona thang hai gano. Sakla bwsani bai ata songkha, twi kutung khaikha. Enga ang sakla twi tuguri kalangwi thangkha bini nana thani. Thaisini khe ang ri rok suya kwnwi twi tugui hai. O jora khe ama sakla no chari mutwi se paikha. Ang sakla bwsa pant to kanwi thwi tongkha. Enga tho, tabuk ang thanggana 12:56 tamni tong. Ekta no hinwi sai makha. Thanggan phainai laira, kudu thangwi bank bai update khainai, abono ulo phai painai. Ang thangkhe Mister Singh bo phainai hinla sao sai maliya. Bo phai de mano jodi free wngkhe bo phainai, busy wngkhe bo phai mano. Tho, thanggana. Thangnai phainai ba. Tei tamo light off khai rwgwi. Sati talangwi thanai phataro watwi si wai tongkha. Risum sudrop ba hai hwnwi roliya tong situ ar phungai ama saka bwsang je pant kangnwi sui rwmani abono simi roi twi hai kha. Kisi rok khe tongthu. O kona de watwi misi misi wai tong. Odi rok kisi hinwi roliya tongbai thu. Mama khe yang phungai babu watwi muya tumani swlamwi neramwi si songnai. Ha? Neramwi songnai. Khe nwng abono khe ta khainai ba? Bandhakopi no rwnai. Thangwi haikhe nang thangkha phaikha tai tamo. Miyang bai update simi se khainai. Babu sok paikha na ayang gari khorang. Gari twlangya diba? Nwng kaisa sok paikha. Thaisuk tubui. Thaisuk thaisuk tunai hinwi sao kha babu. Nahandi gari se khungsa phano kwrwi. Auto wngthu, bus wngthu, bus kaisa bo nosto rw sido. Aro phai bathok phaikha. Yang phaising pura khali. Gari se kwrwi tini tangwi jani. Auto khungsa phai tong naigana mare mano aro. Watwi bo wai tong hwnkhe ba. Sati hungwi bwsai tongkha ta. Kwkhwrang kwkhwrang wngwi tongya da. Sati kwkhwrangni bagwi. Ayang phaising pura watwi chura phai tongma hai hwn. Nogo phai sok paikha, tabukno tak tamwi tongo 2ta. Ang 1ta o thangmani oko ama bai babu khe mai khuri achuk kha mai chanani bagwi, ang khe ri phano change khaiya tabukbo, tabuk se dress change khai. Mokol se phiyokjak bwle, nini nusu. Dam babu tamo. Omo. Omo. Oli, oi, ma dai di ong thangka. Bero hini phaigana do. Tata. Babu tata. Ang khe nogo khato achugwi video edit khai tongmani, ayang phataro borok phaijak. Sakala bwsano genji pant kanwi ri rwkha amani thani. Ayang muko tamni kamo bazar ganani borok phaiwi tini ro sukurbai rwdi ba asromo mwtai bugru khe borokni mwtai makha phaikha khe phaiman mani se nogo phailaikha ta bwrwi rok. Norok si sinimano ero Bisramganj je Matri Banda dogan tongya da, bura kakuni bihik bwsajwk bachai jotono phaibaijak ta. Ayang phataro ama kok sai tongo, abono ang yang nok bisingo video edit khai tongmani. Mo hikhe sakumurani beguni swlamwi tongo, mo hikhe phantokni swlamkha. Oro ang koita swlamkha, chaita swlamkha, phungani alu baja tongkho. Mo hikhe Mister Singh bagwi, Mister Singh mai sitana achuk khamani taratari. Aboni ulo khe papor nakha, papor duita suk seri nana hinwi. Sabo yokojak, oro sabo yokojak. Ani baba. Oh, ani baba. Mister Singh. Yang phaila baba. Buhur paikha sa, sa. Nung na naithoka, naithoka, o kondo saya ko taksi jora to. Mane i naithoka, ba khapika. O hai kunu si saya no. Ha? Offline sanai, online saya. Ya siya kara thangphuru chumri ta. Nogo no chumui paio no. Ri kwtal ma khe ahai jita borok bo. Sabo biyani mankha saga di sa. Do nung pai rwkha ta. O, do nung pai rwkha mane dosi. Kokborok aswk sai mankha hwnkhe to ang Debbarma hinjakha bwle. Ang Debbarma hinjakha. Ta bwing thanai ba akhor sinai. Kok saya diba bathagwi kisa. Nwsla rwngma da nukha. Ringwi tongo. Baba suju takai tongo. Sakla. Mai rwchapmani balokha, Mister Singh phaikha, bo bai baksa no mai chana nasukha, mai chabai si Mister Singh twi tugui gota gokhna nai tongo. Ar ama hinkhe borok self help group ni meeting tong bwla tini. 25 tarik thangkha, ar tini ang bank o thangmano bejal wngkha tamo saiman. Ang o dino si sombar o ta tini sukurbai da, sombar o thangwi bank boi kwtal wngmani, bank boi je tumani, bank boi ang photo thepai ang bai ang no. Rang tikhlai naimani siriya. Tei kisa jaga thani hinwi rw hojak, tei kisa jaga thangwi aro form naisao photo thepadi, photo thepai mo fill up khaidi. Fill up khai si manager no aro thangwi soi nawi si rang mansu. Hai rok wngwi tongkha ta, hwnkhe abono photo thepai nanani, photo tikhlai kha tabuk oro. Photo tikhlai khe abo si tei kisa tamo saiman, borok ani oro bumung buli rwkha Mister Singh ni ta, Kishan Debbarma hinwi rwkha, Kishan Singh ni jaga. Ya, abo bai, aboni bagwi manager bai kok sai phaikha, hwnkhe kun document o tong je Nini logi nini bwsai ni hinwi. Kwrwi ba kwrwi ang joto kwrwi hinwi sakha ta. Nok hai bwle mistri sao nini swkang State Bank o tongya ta husband aro kisa se hinwi hai sao. Ar manager bai kok sai hwnwi manager khe sao wngkha marriage certificate rwdi tei bwsai ni Aadhaar card xerox rwphaidi hinkhe no ano chwng thik khai rw ano chwng. Sapai, sapai. Ha? Sapai. Ta sular khasa. Ang khe tabuk nighty rok change khaina kha, ko tini sunu songnogo uposona ra nai. Tabuk 9ta talo nai tongo, 10 minute baki 9ta. Ama nogo sakla bwsano chari tongo. Ang sakha ta nwng songwi kalangwi thangdi, ang sakla no chari o. Tamo sao tongkhe thanda wngkhe ang kalangwi thangano. Au sakla bwsa bahai khe buji thangkha bini nana phwranai hinwi, ang bai se chaya bini nana bai chanai. Ama sao ta doi khe nwng ang chari siwano nwng thang kisa nukjagwi phano phaidi hinwi. Amo nighty rok change khai nakha, abo se takai phataro watwi bai tong. I think norok khe khana na nukhung watwi kwlaimani. Watwi wai tongkha. Hingkhe abono uansukha tabuk thangana thangwi nukjagwi phano phaiano. Ama yang sakla bwsano chari bai khe ang phaikhe abono ulo ama thangkha. Ama oro tak sakla bwsano chari tong. Yango hingkhe watwi wai tong. Thana hinwi de omo bahai watwi wai. Tabuk ma thangya asugwi ma tong. Tini ri kisirok lai swlamjaya kho. Hanchi tongwi tonbai se Mister Singh ni suit bo ayang chair o se. Kono han suit kangnwi suchai rwmani. Ang to ready wngwi asukjak no, kemto watwi si tai khaglak lega tai borok thangwi ma se. Oko mo khe tai chabai kha. Bono tak lepin bithi chari rwnai. Lepin bithi oko naina kha. Aboni ma hema ta thana hinwi ready rok wngwi paikha kemtu. Tei borok ma thangsinani watwi ni bagwi abono saka ta amano thangsiri. Nighty change khai tongsiwano. Ama khe oro asuk twi phati sai tongo. Watwi nahar nahar nai. Watwi bu somoyo thangnai, bu somoyo thangnai, yang jorare palong thai tongo. 9ta 5ta mi tongo, bosana 10ta eken pais payan. Khe da. Abono hinta koi mai sengwi phuru watwi sati. Sati hungwi thang paisidi. Nogo habi maya ba chwngla. Nera misa diba aboni bagwi nogo habi maglai khe ba gana chwngna phataro thangwi asugwi nai haini sa tam. Buma bwsa rok lai tongnai kha, hwnkha. Ama khe to thangkha. Tabuk ang khe tei kisa nighty change khai nakha ta. Ayo. Ama nahadi. Serial thepai rwdi hinwi thepai rwkha. Abole sakla bwsano phunuknai hinwi se paimani. Ang vlog khainani osubida ong hinwi Mister Singh abono paimani. O sakla bwsano mobile o ang jodi cartoon o phunui tongkha ang tei vlog khaimaya bwla haini bagwi aro bo nai tongthu nwng vlog khaima ano. Abono ma sama ta sukni mungwi buchi naio hinwi amano tabuk. Sakla bwsala naimani kom ama mangsi belai serial nai. Watwi bari mase bari tongo. Ama khesri rok twi phaikha aro tei chaliya. Khesri, neramis khesri si do, mug dal ni. Para o chwng onek poribar no neramis khlaijak. Ge jara neramis rok ni bagwi aro kaisa kisa dego khe songkha. To khuchi kwchak chini aro phainai sanja jora ni o nana ni sok bwla. Ge ama thangmani sao pho norok bagwi alada songkha. Tei miyani moto phano saka jara neramis tongnai rok ni bagwi alada dego songnai. Ama aro to chaliya. Twi hai khe nogo. Mister Singh hai khe chanai. Hingkhe ang sutai rok phaibai khe ba. To tak sakla bwsano mobile phunuk twi muthwi phai gana. Ama khesri tubumani. Oko. Neramis mui songmani ama di boro ang ko bazar thangnai phuru ama songwi tongya da. Oko. Neramis tam bai song sadi. Tam bai song. Muya. Abono muya no neramis songkha ta nwng, bahai khe song sai khan ta. Muya, bandhakopi. Bandhakopi. Abono rugwi no thok rwkha ta. Rugwi thok ri rwkha ta. Rosun piyaj kwrwi kunu kwrwi hinda. Phungayo mo ang ko. Degangla bai alu baja khaimani. Cha bai ta khichiri chawi. Aro saklani chuti kisa oklaijak ma. Ang phiku tola khenta boina kha ta. Ang sakla bwsano han takhon thunani mung kha. Ama chaina kha, chawi phatwi jakha ta. Mister Singh bai ang khe tabuk chalai sinai ta. Phaidi ba. Sajla joli jago, bini phone ni camera hai mes ani kaham hino. Ei thuya da no. Molo 40. Amon ta. Abo no ordek si abo. Baba, thuya da no, thuya da ma. Thuya da no. Musuk paikha moi mobile ani ba. 40 to bla. Hige nung yang nahani semia. Do camera nahande. Tam lasi jaksa nung camera phainani. Bata aina naiti wana aro mwkhang. Khwnai rok tamo khaiman chana hin nayo. Ayang le Salman Khan ni style wngwi thade tong.